Ырӑ кун пултӑр, хисеплӗ телекуравҫӑсем, пирӗн килес уҫӑ эфирта Ирхи тӗпел. Пирӗн хӑнара паян чӑваш халӑх музыка инструменчӗсем ӑсталакан Николай Фомиряков. Хапӑлласамӑр. Ырӑ кун, ырӑ ир, ырӑ ҫынсем. Николай Андреевич, пирӗн телекуравҫӑсем валли мӗнле ыйту хатӗрлесе килтӗр-ши? Ман ҫакӑн пек ыйту кӗвӗ хатӗрӗсене ӑсталанӑ май ҫакӑн пек ыйту ӗнтӗ ҫуралчӗ. Чӑваш халӑхӗ хӑйсен ялӗсене кӗвӗ хатӗрӗсен ячӗсене панӑ. Ҫав мӗнле ялсем вӗсем? Кам калама пултарать? Кӑсӑклӑ ыйту. Шухӑшламалӑх пур, ас илмелӗх пур. Апла, хисеплӗ телекуравҫӑсем, эпир сиртен тӗрӗс хурав кӗтсе илессишӗн ыйту патӑмӑр. 57 29 56 пирӗн телефон номерӗ шӑнкӑравлӑр тӑрхашӑн. Паллах, унсӑр пуҫне, хуравсӑр пуҫне эпир сиртен ыйту та кӗтетпӗр. Кам тӗрӗс, кам тӗрӗс хуравлать, Ӑна валли ҫакӑн пек шӑхлич парне пулӗ. Питӗ аван парне. Шӑхӑртса кӑтартӑр-ха. Шӑхӑрать-и-ха вӑл? Шӑхӑрать. Питӗ аван. Ку парнешӗн тупӑшмалӑх пур. Ҫавӑнпа та тепӗр хут калатӑп, хисеплӗ телекуравҫӑсем, эпир Эсир ҫак парнене ҫӗнсе илессишӗн тӗрӗс хуравпа пуринчен те малтан шӑнкӑравласа ҫитессе кӗтетпӗр. Хӑшӗ пултаруллӑрах пулӗ. Николай Андреевич, эсир хӑвӑра мӗнле туятӑр? Эсир ытларах мусӑкҫӑ-и е ӑстаҫӑ? Кӗвӗ енӗпе эп ниҫта та вӗренмен. Ҫапах та чӑваш халӑхӗ вӑл питӗ кӗвӗ юратакан халӑх. Ҫав туртӑм мана ҫак илсе кӗрсе карӗ пуль. Кӗвӗ юрататпӑр та-ха, анчах эп итлеме юратап, мӗншӗн тесен манран каласси пулмасть. Тытсан пулать. Ӗлӗк-авал кӗвӗ енӗпе никам та вӗренмен-ҫке-ха. Анчах пӗр ӑста пулнӑ таврара. Калӑпӑр, кӗтӳҫсем. Кашни кӗтӳҫ темеллех шӑхличсем ӑсталанӑ. Вӗсем вӗренмен пулсан та ҫавах кӗвӗ калама пултарнӑ. Ҫавӑнпа ҫак туйӑм вӑл пӗре кӗрсе кайсассӑн туртса кӗрсе илсе кӗрсе каять те вара каялла тухма май ҫук. Ҫак пултарулӑх хӑвӑрта пурӑннине хӑҫан туйса илтӗр вара ача чухнехи? Ача чухне ну, юрӑсем итлеме юратнӑ-ха ӗнтӗ. Кайран ҫитӗнме пуҫласассӑн вӗсемпе кӑсӑкланма вӑхӑчӗ те пулман, тӗрӗссипе каласан. Ачи-пӑчи, вӗренӳ, ӗҫӗ. Кайран вара вӑхӑтсем тухма пуҫласан майӗпен ҫулсем нумайлансассӑн вара ҫак туртса кӗрсе карӗ. Эсир апла ӑна ҫак музыка ӳнерне ӗҫ пек шутламан ӗнтӗ, темле йӑпану киленӳ пек ҫеҫ шутланӑ. Мӗншӗн тесен эсир ӗҫ тесе урӑххине калатӑр, вӗренме эсир урӑх енӗпе кайнӑ. Ҫапла, тӗрӗс. Кӗвӗ хатӗрӗсемпе пӗрремӗш хут кӗвӗ хатӗрне тытни ман вӑл сакӑр ҫул каялла кӑна пулчӗ. Ҫавӑнпа вӗренмен пулин те Ҫавах туртса кӗрсе карӗ, пӗрине туса пӑхатӑн, пӗр вӑрттӑнлӑх уҫӑлать, теприне туса пӑхатӑн, тепӗр вӑрттӑнлӑх уҫӑлать. Ӗҫ вӑл хӑех ҫав вӑрттӑнлӑхӗсене уҫса пырать. Мӗнрен пуҫланчӗ? Пӗрремӗш Йӑмра тураттинчен мар-тӑр ӗнтӗ? Ҫук, пӗрремӗш хут ҫакӑн пек шӑхлич тытнӑччӗ. Ӑна Кивӗ Хусан вырӑнӗнче пӗр ӑстаҫӑ илсе пынӑ та мана питӗ килӗшрӗ вӑл. Вара эп унтан пӗрремӗш илтӗм те ҫакӑн пек шӑхлича тыткаласа пӑхрӑм, мӗнле-ха ӑна тунӑ, мӗнле вӑл сасӑ кӑларать. Вара ҫавӑнтан пуҫласа карӗ ҫакӑн пек кӗвӗ хатӗрӗсен ӑсталасси. Вара унтан ман пурин ҫинчен те пӗлес килет. Кашнийӗшӗ ҫинчен. Вӗсен хурми те тӗрлӗрен, вӗсен ячӗсем те паллах тӗрлӗрен. Паянхи куракан ҫамрӑксем уйрӑмах. пӗлсе каймаҫҫӗ. Ман питӗ пӗлтерес килет, мӗн таранччен тӗрлӗ енлӗ, пуян ҫак пирӗн музыка ӳнерӗ тата чӑваш музыка инструменчӗсем, халӑх музыка инструменчӗсем мӗн таранччен нумай пирӗн. Ӗлӗк-авал, калӑпӑр, темиҫе ҫӗр ҫул каялла халӑх тимӗр те шутласа тупман вӑхӑтра мӗнтен тунӑ-ха ҫак кӗвӗ хатӗрӗсене? Паллах, ҫут ҫанталӑкра мӗн пур ҫавӑнтан тунӑ. Кӗпҫе евӗрлӗ ҫитӗнекен курӑксенчен тунӑ, йывӑҫран кашни ҫуркунне йывӑҫ хуппинчен тунӑ. Калӑпӑр тата ҫакӑн пек хурчӑкӗнчен те тунӑ. Хурчӑкӗнчен Ҫакӑнпа та кӗвӗ калама ҫакӑнпа пулать. та кӗвӗ калама пулать. Вот итлесе пӑхӑр-ха. Вот ҫакӑн пек халӑх тӗрлӗ япаларан тӗрлӗ кӗвӗ хатӗрӗсем ӑсталанӑ. Маҫтӑрсем нумай Тытсан пулнӑ. эп шӑхӑрас тесен ман пулмасть ӗнтӗ вӑл. Ӑҫтан тӗк шӑхӑрса ятӑр Ивна ӗненейместӗп те. Эсир асамҫӑ ӗнтӗ, тем тесен те. Ӗлӗкех аваллантанах каланӑ музыка инструменчӗ калакан вӑл, купӑс калакан сӗрме купӑс. Вӑл асамҫӑ, вӑл юмӑҫ. Ҫапла каланӑ. Чӑнах та вӑл тӗрӗс. Тухатуҫӑ. Ҫапла. А ҫак кӗвӗ хатӗрӗсене ӑсталанӑ чух тӗрлӗ майпа сасӑ кӑлармалли меслетсене усӑ курнӑ. Калӑпӑр, параппансенче патаккисемпе ҫапса сасӑ кӑлараҫҫӗ. Кунта вара ак ҫакӑнта чӗк вӗҫӗнче кӑштах пӗчик ҫурхах пур. Ҫав ҫурхахӗ кӑвакал чӗлхийӗ чӗтренсе сасӑ кӑларнӑ евӗр Чӗтренсе тӑрать те. Чӗтренсе тӑрать те вара сасӑ тухать. А шӑхличсенче вара ҫакӑн пек шӑхличсенче сасси пачах урӑхла. Ҫак пӗчик шӑтӑкран вӗретӗн те сывлӑшӗ икӗ пая пайланать те ҫаврӑнма пуҫлать те вара сасӑ тухать. Тӗрлӗ-тӗрлӗ меслетпе усӑ курнӑ, сасӑ кӑлармалли меслетпе тӗрлӗ-тӗрлӗ кӗвӗ хатӗрӗсем ӑсталанӑ ӗлӗк-авал. Халь вара ҫак кӗвӗ хатӗрӗсем вӗсене ӗнтӗ вӗсем аталанса пынӑ, питӗ кӑсӑклӑ, питӗ вӑйлӑ калакан инструментсем тухса пынӑ ӗнтӗ майӗпен. Калӑпӑр, гобой, тӗрлӗ-тӗрлӗ саксофонӗ унта, питӗ нумай ҫын пек япаласем. А пӗтӗмпех ҫакӑн пек авалхи кӗвӗ хатӗрӗсенчен пуҫланнӑ вӗсем. Паллах, паллах. Эп халь сире итлерӗм те ӗнтӗ. Сире ҫапах та чӑваш халӑхӗн мӗн таранччен нумай тӗрлӗ музыка инструменчӗсем пулни мар, ҫав тӗлӗнӳ мар вӑратнӑ шалти кӑсӑкланӑва. Сирӗн вот тӳрех каласа пӑхас килнӗ вӗсене. Ҫавӑ хумхантарса янӑ сире. Мӗншӗн тесен упа пуснӑ пулсан хӑлхана, хал хушшинчелле каласан, ӑна калаттараймастӑн, вӑл кӗвӗ кӑлармасть. Вот кашни ӗҫрех ҫын аталанса пырать. Тытсассӑн, каласа пӑхсассӑн ҫын хӑй аталанса пырать. Ҫавӑнпа упа пуснӑ тесессӗн те тытсассӑн калама пулать. Вӗренсе пырас. Ӗҫӗ хӑех кӑтартса пырать. Кӑмӑл пулсассӑн, туртӑмӗ пулсассӑн. Туйӑм пулсан, туртӑну пулсассӑн, паллах ӗнтӗ вӑл ӗҫ пулать яланах. Сирӗн вара кам вӗрентекен пулнӑ юнашар? Хӑвӑр тӗллӗнех ҫавӑн пек пӗчӗккӗн-пӗчӗккӗн пӗчӗккӗн-пӗчӗккӗн уҫса пытӑр-и ҫав вӑрттӑнлӑхсене? Чӑнах та, хам тӗллӗнех ӗнтӗ ҫак тӗлӗнех тесе те калама май ҫук. Мӗншӗн тесен эп ҫак япала кӑсӑклантарма пуҫланӑ хыҫҫӑн тӗрлӗ-тӗрлӗ музейсенче ҫӳресе пӑхкаларӑм, мӗнле ӑсталанӑ-ха вӗсене. Ӗлӗкхи, ӗлӗкхи авалхи кӗвӗ хатӗрӗсем. Ҫавӑнпа ҫав меслетсемпе ӑсталас тесе ӗнтӗ тӑрӑшма пуҫларӑм. Хальхи хальхи кӗвӗ хатӗрӗсем мар, авалхи кӗвӗ хатӗрӗсен мӗнле ӑсталанӑ, ҫав питӗ паха. Пирӗн хамӑрӑн та ӗнтӗ ҫавӑн пек ӑстасем пур халӑхра. Сӑмахран, Виктор Чернов паллӑ ӑстаҫӑ пур. Ун пирки пирӗн кӗнеке издательстви ҫавӑн пек чаплӑ ӳкерчӗклӗ хӳхӗм альбом кӗнеке те кӑларнӑччӗ. Тата пирӗн Михайлов пурччӗ, шел, пурнӑҫран уйрӑлса кайрӗ нумай пулмасть. Пулнӑ. Вӗсемпе курнӑҫса канашламан-и? Вӗсемпе кайран ҫак ӗҫе кӗрсе кайнӑ хыҫҫӑн тӗл пулнӑ, калаҫнӑ. Михайлов патӗнче темиҫе хутчен те пулнӑ. Шел пулин те, чӑнах уйрӑлса кайрӑмӑр эпир унтан. Унпа калаҫнӑ, тӗл пулнӑ. Тӗрлӗ-тӗрлӗ концертсенче пӗрле те пулнӑччӗ тахҫан. Питӗ кӑмӑллӑ ҫынччӗ, питӗ шел вӑл кайни. Виктор Чернов вӑл хӑй каламасть. Анчах та вӑл ҫав пуянлӑха мӗн таранччен тӗрлӗ енлӗ музыка инструменчӗсем пуррине халӑха кӑтартасшӑн, тавӑрса парасшӑн тенӗ пек. Вӑл ӗнтӗ нумай уҫрӗ, тавӑрса пачӗ чӑнах та. Эсир, Николай Андреевич, миҫе тӗрлӗ музыка инструменчӗ ӑсталарӑр хӑвӑр? Ҫак сакӑр ҫул хушшинче эп сире тахҫанах ӗҫлеме пуҫланӑ тесе тӑрап, мӗншӗн тесессӗн сирӗн нумай вӗсем. 20 тӗрлӗ кӗвӗ хатӗрӗсен патнех ҫитрӗ ӗнтӗ, тӗрӗссипе каласан. Тӗрлӗ кӗвӗ хатӗрӗсене чӑвашсем пӗр ятпа калаҫҫӗ. Калӑпӑр, шӑхлич тетпӗр е сӑрнай. Ҫак та вӑл сӑрнай ятлӑ. Калӑпӑр, ҫак та сӑрнай, вырӑсла рожок теҫҫӗ ӗнтӗ ӑна. А тата тепӗр ҫакӑн пек сӑрнай пур. Эп ӑна икӗ ҫурхахлӑ сӑрнай тетӗп. Вӑл грузинсен, армянсен дудук евӗрлӗ. Ҫавна ҫывӑх ӗнтӗ. Ҫавна ҫывӑх, аха, сасси ҫавӑн пек. Каласа пӑхма юрать-и? Паллах. Мӗнле пулать-ха? Грузинсемпе армянсем хӑйсем хушшинче тупӑшаҫҫӗ. Ку пирӗн инструмент теҫҫӗ, ку пирӗн теҫҫӗ. Эп ҫав вӑхӑтрах калап, ку вӑл чӑваш халӑхӗн авалхи-авалхи икӗ ҫурхахлӑ сӑрнайӗ. Тӗлӗнмелле итлесессӗн таҫтан аваллӑхран килекен сас пек, унта халӑх чунӗ пурӑнать пек. Эсир ӑна чӗм панӑ, чун панӑ пек. Мӗнле йывӑҫ парӑнать, мӗнле йывӑҫран янравӗ кирлӗ пек пулса тухать? Ку вӗсем йывӑҫран туман ҫак кӗвӗ хатӗрӗсене. Кусем вӗсем йывӑҫран та тӑвап-ха ӗнтӗ. Йывӑҫран та Кусем кӗпҫерен тунӑ, путранран тунӑ, хӑмӑшран тунӑ. Вара калӑпӑр ҫак вӑл халь каларӑм, ку вӑл хӑмӑшран тунӑскер. Ҫак лапчӑтнӑ та икӗ ҫурхахлӑ тетӗп эп ӑна. Кунта вара шӑтӑксем тунӑ путран. Вара вӑл хальхи питӗ-питӗ кӗвӗ калакансем хушшинче чи йывӑр тумалли кӗвӗ хатӗрӗ гобой теҫҫӗ. Эп ҫавӑнпа калап ҫак гобойӗн ҫамрӑк чухнехи ҫак ҫуралнӑ анчах вӑл ҫак гобойӗ. Вот ҫавӑн пек япаларан ӗнтӗ вара хальхи питӗ мӗнле калас пулать сложный инструмент тетпӗр ӗнтӗ вырӑсла. Кӑткӑс. Кӑткӑс инструментсене туса ӑсталама пуҫланӑ халӑх. Пирӗн чӑвашӑн вара ҫавӑн пек кӗвӗ хатӗрӗ вӑл шӑпӑр. Вак сирӗн умра шӑпӑр вулли. Ҫак кӗвӗ хатӗрӗпе ӗлӗк-авал хӑйсен йӑла-йӗркисене тунӑ вӑхӑтра чӑваш халӑхӗ каланӑ. Вӑкӑр хӑмпинчен тунӑ ӑна ҫапла вӗт. Чӑнах та, вӑл унта Кунта ӗнтӗ кунта хӑмпи хӑмпуйӗ ҫуккӑ. ҫук. Хӑмпусӑрех калама пулать. Ҫавӑнпа эп ӑна каларӑм, ку вӑл шӑпӑр вуллийӗ. Вулли ҫеҫ. Вулли. Каласа пӑхӑр-ха, питӗ хӑмписӗр мӗнле илтӗнет-ши ун сасси? Ну, итлесе пӑхӑр. Питӗ пӗлес килет. Кӑшт урӑхларах илтӗнет, пӗртак ҫурӑларах тухать сасси, анчах та питӗ хӑйне евӗрлӗ, аван, хӑмпӑсӑрах. Кашни кӗвӗн, кӗвӗ хатӗрӗн хӑйӗн сасси ӗнтӗ, паллах. Пирӗн ҫамрӑксем те пӗлмеҫҫӗ-ха ӗнтӗ, анчах эсир, эп пӗлнӗ тӑрӑх, ют ҫӗршывсен, хурӑнташлӑ халӑхсем патне кайса ҫӳресе кӑтартатӑр чӑваш халӑхӗн. мулне, туприне, пуянлӑхне тӗрӗссипе кӑтартатӑҫ-ҫке-ха. Вӗсем мӗнле йышӑнаҫҫӗ? Уйрӑмах хӑш музыка инструментне хапӑллаҫҫӗ, тӗлӗнеҫҫӗ, хӑйсеннипе танлаштараҫҫӗ пуль-ха ӗнтӗ. Чӑваш ҫапла. Калӑпӑр, Турцинче пулнӑччӗ, Мерсин хулинче. Ҫавӑнта питӗ пысӑк залра ӗнтӗ кӗвӗ хатӗрӗсемпе тухса калама тиврӗ. Вӗсене питӗ килӗшрӗ тӑмшӑхлич. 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 Чи ансатти тенӗ пек ӗнтӗ. Вӗсем курман пулас, тумаҫҫӗ хӑйсен патӗнче. Вара ҫак сасӑ питӗ килӗшрӗ вӗсене. Тен, вӗсен тӑм ҫук, чуллӑ ҫӗр. Чӑваш ҫӗршывӗнче кашни кӗтесре ҫакӑн пек тӑмшӑхлич тума пулать. Ҫырма Тепӗр нумай пуян пирӗн. тӑм енчен. Итлесе пӑхӑр, мӗнле-ха ун сасси? Тӑмшӑхлиҫ. Ним те ҫук темелле. Сасси Анчах мӗнле юрлать, асамлӑ. юрлаттарать, юрласа ярас килет. Ҫапла, питӗ асамлӑ. Тата хӑйне евӗрлӗ ҫам пек музыка инструменчӗ хӑшӗ сирӗн ытларах тартса ӗлкӗрес килет кӑларӑм вӗҫлениччен? Эп телекуравҫӑсене ыйту патӑм ӗнтӗ. Хуравлакансем ҫук пулас-ха. Тепӗр хут парар-ха ыйтӑвне. Ыйту ҫапла. Тен, илтсе юлаймарӗҫ. Чӑваш ҫӗршывӗнче ял ячӗсене мӗнле кӗвӗ хатӗр ятне панӑ? Купӑс ятлӑ ял ҫук-ха, Параппан ятлӑ ял ҫук, Сӑрнай ятлӑ ял ҫук. Ҫук. Анчах Ку ӑна халь ҫывӑххи. ҫав кӗвӗ хатӗрне халь кӑтартатӑп. Телекуравҫӑсем курсан асата илӗҫ. Сассине Ҫакӑ, кӑтартса ҫакӑ парас. мӗн ятлӑ? Чӑваш Республикинчи ял ячӗ те вӑл Вӑрмар районӗнче. Пур ун пек ял ҫапла-и? Пур, Кӑштах чӑнах пулӑшма та. юрать-и? Чӑнах пур. Апла Тата, юрать. тата Елчӗк районӗнче пур. Елчӗк районӗнче те пур, ҫапла. Халь ӗнтӗ Халь пӗлеҫҫӗ-ши? итлесе, итлесе пӑхӑр-ха. Итлесе Мӗнле пӑхар. сасӑ кӑларать вӑл ҫак кӗвӗ хатӗре? Ятне кӑна каласа ярар мар унне. Чӑнах та. Ҫавӑн пек асамлӑ Вот калӑр-ха тӑрӑхашӑн, ҫак музыка инструменчӗпе хӑҫан, ӑҫта усӑ курнӑ чӑваш халӑхӗ? Паллах, ку вӑл труба, кӗпҫе евӗрлӗ кӗвӗ хатӗрӗ. Паллах ӗнтӗ ӑна ӗлӗк-авал тискер чӗрчунсене хӑвалама кирлӗ пулнӑ. Тепӗр тесен ҫав чӗрчунсене хӑйӗн патне илсе килме те кирлӗ пулнӑ. Йыхӑрма. Пӑлансене йыхӑрма. Кайран халӑх историйӗнче вӗт мӗн чуль вӑрҫӑ. Вӑрҫӑ вӑхӑтӗнче те ӑна усӑ курнӑ ӗнтӗ паллах. Мӗншӗн тесен хальхи пек телефонсем пулман вӗт-ха ӗлӗк-авал темиҫе ҫӗршыв каялла. Ҫавӑнпа ҫак кӗвӗ хатӗрӗсемпе усӑ курнӑ. Мӗнрен тунӑ ӑна? Куна ӗнтӗ, паллах, йывӑҫран та тунӑ ӗлӗк-авал, тӗрлӗ-тӗрлӗ кӗпҫесенчен тунӑ. Кӗпҫе мӗн-ха вӑл? Кӗпҫе вӑл, калӑпӑр эпир, тупӑ кӗпҫи тетпӗр. Вӑл ӗнтӗ хӑвӑллӑ. Хӑвӑл. Хӑвӑллӑ пӗр-пӗр ӳсентӑранӑн хӑвӑллӑ туни тейӗпӗр-и? Вот ҫапла, да. Вара ҫавӑнтан тунӑ. Кун пек хӑвӑллӑ туналлӑ йывӑҫ пирӗн патра мӗн пулма пултарать-ши? Кӗпҫе. Кӗпҫе, пысӑк ҫитӗнекен кӗпҫесем путран. Хальхи вӑхӑтра ӗнтӗ, хальхи технологисемпе ӗнтӗ ӑна темрен те тума пулать. Ку сирӗн мӗнрен? Ку вӑрттӑнлӑхне калам-ха. Куна эпӗ ӑна хутран турӑм. Чӑнах-и? Вот ҫавӑн пек. Питӗ нумай хут вара пӗтӗрсе ҫилӗмпе ҫыпӑҫтарса пырса ҫавӑн пек ӑсталарӑм. Вот сана ме. Вот тӗлӗнтермӗш. Тӗрлӗ-тӗрлӗ меслетпе, тӗрлӗ-тӗрлӗ тата тепӗр кӗвӗ хатӗрӗ. Ҫак вӑл шӑхлич. Пушкӑртсем ӑна курай теҫҫӗ. Курай ятлӑ курӑкран ӑсталаҫҫӗ. Мӑнаҫлӑхӗ вӑл курайӗ. Ага. Вӑсам та калаҫҫӗ, ку пирӗн кӗвӗ хатӗрӗ кӑна теҫҫӗ. Анчах та ҫак ыйтупа эп кӑсӑкланма пуҫларӑм та, ытти халӑхсем те ӑсталанӑ ӑна. Кавказ тӑвӗсем патӗнче пурӑнакан, тӑвӗсем ҫинче пурӑнакан ҫынсем ҫак меслетпе каланӑ. А сасӑ кӑлармалли меслечӗ вара вӑл Эп ӑна калатӑп, ҫӗлен евӗрлӗ. Ҫӗлен с тесе калать-ҫке-ха. Пушкӑртсен ун пек мар-ҫке. Пушкӑртсен ҫапле калаҫҫӗ. Уйрӑлса тӑрать-и? Пушкӑртсеннинчен итлесе пӑхар-ха. Сасӑ кӑлармалли вӑл ҫапла. Ак ҫакӑн пек шӑл патне ҫакӑн пек тытса пыратӑн та ҫакӑн пек. Вот ку ун ячӗ паллах каларӑм-ҫке-ха. Темиҫе тӗрлӗ кӗвӗ япалисене чӑвашсем пӗр ятпа калаҫҫӗ. Ку та шӑхлич вӑл. Тепӗр тесен те шӑхлич. Сассине урӑх майлӑ кӑлармалла анчах. Вот куна та мӗншӗн тытрӑм-ха эп кӑна? Ҫак кӗвӗ хатӗрне те ӑна хутран турӑм. Тӗлӗнмелле. Тӳрех калаймӑн та. Мӗншӗн хут суйласа илетӗр? Йывӑҫ ҫук-и е урӑх материал ҫук-и? Эп кӑна пӗчӗк ачасене кӑтартма ятарласа турӑм. Ачасен умӗнче кӑтартатӑп та хальхи япаласенчен ӑсталама пулать. Эсир вӗрентместӗр-и ачасене? Хӑйсем ӑсталаса пӑхас темеҫҫӗ-и? Тепӗр чух шкулсенчен чӗнкелеҫҫӗ, вара вӗсен урок, кӗвӗ урокӗсенче кӑтартса паркалатӑп. Тӗрӗссипе каласан, ачасем умӗнче ҫак кӑтартни ман 15 000 ачаран та иртсе кайрӗ. Питӗ усӑллӑ ӗҫ тӑватӑр эсир, питӗ сӑваплӑ ӗҫ тӑватӑр. Телеграфҫӑсене итлесе пӑхар-ха. Алло, итлетпӗр сире. Ыр кун пултӑр. Ырӑ кун пултӑр. Эсир хурав парасшӑнччӗ-ши? Ырӑ кун пултӑр. Марина Федоровна, ырӑ кун, хӑна. Эп ыйтӑва утлеттарасшӑн. Елчӗк районӗнчи Хӑвӑлҫырма ялӗ. Ах, Хӑвӑлҫырма. Хӑвӑлҫырма. Ҫук. Урӑхла. Ҫук. Кунта хӑвӑлӗпе ҫыхӑнман, хӑвӑл ятпа ҫыхӑнман. Ҫак музыка инструменчӗ мӗн ятлӑ, кам пӗлет ӑна? Вот ҫавӑн пекех пирӗн республикӑра темиҫе ял пур. Ҫав ятлах, ҫак музыка инструменчӗпе пӗр ятлӑ ялсем пур пирӗн. Пирӗн кӑларӑм ӗҫлениччен пӗр виҫ-тӑват минут ҫеҫ юлчӗ вӗт. Анчах та питӗ парнене, сирӗн парнене телеграфҫӑсем патне ҫитерес килет. Кам та пулсан шӑнкӑравласа ҫитӗ-ши? Енчен те, вӗҫӗнче те пулин шӑнкӑравласа ҫитсен тӗрӗс хуравпа ҫыртарса та пулин хӑварӑр телефон патӗнче ларакана. Мӗншӗн тесен Ҫак питӗ парне вӗсем патне кайӗ. Питӗ ҫитерес килет. Тен, кам та пулсассӑн кӑларӑм вӗҫӗнче те пулин шӑнкӑравласа ҫитсе калӗ, эфира тухаймасассӑн та. Апла пулсан лайӑхчӗ. Олег Цыпленков темиҫе ҫул ӗнтӗ нумай ҫул хушши хамӑр несӗлсем тахҫан авал пурӑннӑ вырӑнсене ушкӑн пуҫтарса илсе кайса ҫӳрет. Ӑна чун ҫӳрев тетпӗр эпир, ҫапла вӗт? Ҫапла. Ҫав чун ҫӳревсене кайса ҫӳресе хамӑрӑн пуянлӑха, ҫак музыка ӳнерне кӑтартма май пулнӑ-и сирӗн? Олег Михайловичпа эпир унпа питӗ туслӑ. Унпа ултӑ-ҫичӗ ҫул тӑршшӗпех кашни ҫул ҫул ҫӳреве, чун ҫӳреве тухса кайнӑ. Ҫак кӗвӗ хатӗрӗсене ӑҫта кӑна кӑтартман пуль. Казахстанӗнче те, Азербайджанӗнче те, Алтайӗнче те, тӗрлӗ-тӗрлӗ ҫӗрте. Чӑвашсем ӑҫта пурӑннӑ ӗлӗк-авал, ҫав вырӑнсенче кӗвӗ хатӗрӗсене кӑтартса тӗлӗнтернӗ тесе калама пулать. Унта халь чӑвашсем пурӑнмаҫҫӗ ӗнтӗ, урӑх йӑхсем, урӑх халӑхсем пурӑнаҫҫӗ. Чӑвашран юлнисем те унтан питӗ нумай. Пур, анчах ҫав вӑхӑтрах эсир ҫакӑнта ҫавсем, ҫав ӗмӗрте чӑвашсем, пирӗн йӑхташсем пурӑннӑ тесе каласа паратӑр хамӑр истори ҫинчен тата паянхи чӑвашсен пурнӑҫӗ, пурнӑҫне кӑтартса эсир мӗнле еткерлӗх сыхласа хӑварнине те кӑтартма пултаратӑр, ҫапла вӗт? Питӗ кирлӗ ӗҫ. Эсир тата, Николай Андреевич, Хисеплӗ таврапӗлӳҫӗ, эсир тӗпчевҫӗ. Ак кӗнекесем выртаҫҫӗ ман умра сӗтел ҫинче. Мӗнле кӗнекесем вӗсем? Эсир ҫырнӑ вӗт-ха вӗсене. Мӗнле тӗпчевсем? Каласа пар-ха тӑрӑхашӑн кӗскен те пулин. Ну, чи малтанах хамӑр ял ҫинчен Чаканар ятлӑ кӗнеке кӑлартӑм. Шупашкар районӗнчи Шупашкар районӗнчи Чаканар. Ӗлӗк-авал пилӗк Чаканар ятлӑ ял пулнӑ. Халь виҫӗ Чаканар ялӗ тӑрса юлнӑ Чӑваш Республикинче. Кайран ҫул ҫӳреве тухнӑ май ҫул ҫинче ҫырнӑ тетрадьсем тӑрса юлчӗҫ те питӗ нумай. Ҫавӑнпа икӗ кӗнеке тухрӗ. «Велопутешествие» ятлӑ вӗсем. Пӗрремӗш кӗнеки тата иккӗмӗш кӗнеки. Эсир велосипедпа та ҫула тухма юрататӑр питӗ. Ҫӳренӗ нумай. Халь те ҫӳрекелетӗп-ха ӗнтӗ. Тата чӑваш историне питӗ пӗлес тенӗ май тата ҫакӑн пек ҫырнӑ, хам ҫырнӑ тетрадьсем пухӑнса карӗҫ те вара ҫакӑн пек «Хронология истории чувашского народа» ятлӑ кӗнеке кӑлартӑм. Вӑл питӗ ӗнтӗ историе пӗлес килнипе тухрӗ, тӗрӗссипе каласан. Сирӗн ӗҫе, сирӗн ачӑрсем, мӑнукӑрсем малалла тӑсаҫҫӗ-и? Интересленеҫҫӗ-и? Интересленекенсем пур. Калӑпӑр, ман мӑнук Юля халь пиллӗкмӗш класа куҫрӗ. Вӑл ҫак шӑхличпе шӑрантарать кӑна. Николай Андреевич, пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ темелле. Ял ячӗсене хӑвӑрах калӑр-ха. Ҫак музыка инструменчӗ мӗн ятлӑ? Мӗнле ялсем пирӗн ун, ячӗ, ун ячӗллӗ Чӑваш Республикинче питӗ хӑвӑрт. Ку вӑл чӑваш халӑхӗн авалхи кӗвӗ хатӗрӗ кавал ятлӑ. Кавал. Кавал. Вӑрмар районӗнче те, Елчӗк районӗнче те Кавал ялӗсем пур. Шел пулин те пирӗн телекуравҫӑсем пӗлеймерӗҫ ӑна. Тен, кӑларӑм вӗҫӗнче е хыҫҫӑн шӑнкӑравласа ҫитейӗҫ. Хисеплӗ телекуравҫӑсем, пирӗн эфир вӑхӑчӗ вӗҫленчӗ. Манса ан кайӑр. Кашни ҫын ҫак ҫут тӗнчене пултарулӑхпа, талантпа ҫуралать. Вӑл хӑҫан та пулсан уҫӑлатех. Ҫавна шанса пурӑнар, сывлӑр, тепре тӗл пуличчен илемлӗ кун пултӑр. Тепре тӗл пуличчен.